...passare, che gatti qui... ...vai, basta... ...te porto a cazzo a cazzo... ...te porto a cazzo a cazzo... ...te vedo questa lampadina... ...me rispecchia su... ...sul monitor... ...sta acceso... ...che vergogna... ...tutto a piedi... ...giordà... ...me meravigliate... ...tutto a piedi... ...è tutto immortalato... ...eh... ...giorna... ...me meravigliate... ...dic transformations... ...chef... ...và il ciò... ...và il ciò... ...el tempo... ...a punto deixa... ...laậcate di dir... ...è, acomodato da ...di eil 1-1 Massimo ancora a prende fiato, come sta messo male, guarda il medico muscolare Se in baraco si accende non ce n'è pegnicio Se mi dite tosta' il tasto di accensione La pietra La pietra Sfilatevi su, non ce ne voglio pedalare stamattina su Come facciate passare avanti dai muscolari, una vergogna, guarda Come si è detto, ti aspetto in discesa Allora Grazie